Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi norm video naaiv yie oix gorngv taux dongh mv diuh ndie naaiv. Yie oix gorngv taux mv diuh ndie naaiv bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Mv diuh ndie naaiv se yie mbuo naaiv Iu-Mienh waac nor yie maiv hiuv duqv heuc haaix nyungc. Naaiv ganh zeiz waac nyei heuc zoux dongh wuov diuh ngũ sắc nor wuov. Ninh maaih, ninh nyei biangh se maaih biaa nyungc. Naaiv nor, naaiv mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc oc, mangc naaiv mbuo hiuv duqv. Dongh diuh naaiv se ninh se yietc diuh ndie, yietc diuh butv haa ndie caux yietc diuh zoux sin-sietv ndie lorh haic. Dongh diuh naaiv nangh ngaatc lorh haic zungv zoux duqv ndie naaiv. Nor yie oix gorngv diqv dien, yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv, mbuo duqv buatc dongh diuh naaiv. Diuh naaiv se camv-buonc mbuo yiem ndau wuov naaiv ih saeng nyei dorngx nor ninh mbuo kangv zuangx weic zuqc naaiv ninh mbuo se zoux ndie, zoux ndie nor ninh mbuo wuov zuangx zunv naaiv mangc yie binc, mangc nzueic yie binc zoux ndie haic naaiv. Naaiv oc mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc ninh nyei biangh, mangc ninh biangh naaiv ninh maaih ziex nyungc. Maaih deix yangh, maaih deix siqv, maaih deix mbuov naaiv. Ninh caux zengv da'nyeic nyei mbuo mangc ninh normh oc. Mangc ninh normh, mangc ninh normh daaih mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv. Caux zengv ninh guaengv, ninh guaengv hnangv maaih deix bi nor oc. Hnangv mbuo mangc zunv naaiv, mbuo mangc naaiv video ninh buatc maaih deix bi nor naaiv lorqc. Naaiv dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Nor yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Da'yietv se dongh diuh naaiv, dongh diuh heuc zoux, yie mbuo heuc zoux hoa ngũ sắc naaiv se ninh se tengx duqv mbuo yietc diuh zoux duqv mbuo nyei sin-sietv ndie, mbuo nyei sin butv pongx lorh haic. Mbuo nyei sin butv pongx sietv se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih. Mv diuh naaiv se mbuo gaeqv ninh nyei guaengv caux zengv ninh nyei normh daaih. Mbuo nzaaux nzengc nyei dorh daaih buov wuom daaih nzaaux. Haaix norm dorngx, haaix norm dorngx sietv, haaix norm dorngx butv pongx se mbuo dorh daaih nzaaux oc. Dongh naaiv lorqc. Yietc hnoi mbuo zoux daaih, mbuo zoux daaih mbuo nzaaux i nzunc wuov nyungc. Mbuo mangc zien mbuo hiuv duqv oc. Yietc hnoi mbuo zoux daaih mbuo nzaaux i nzunc wuov nyungc se mbuo nzaaux i buo hnoi liuz nor ninh ga'ganh ninh haih longx aqv dongh diuh naaiv. Daaih sin butv pongx sietv oc, mbuo nongc dongh diuh, mbuo lorz diuh daaih. Aengx da'nyeic nyei, naaiv se dongh diuh naaiv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz da'beiv mbuo ca'bouc mbuo ndorpc daaih fai ninh nziaamv maiv haih dingh nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh daaih se mbuo nzaaux nzengc deix, mbuo norm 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 daaih an zengv nor dangh ga'naaiv mun se ninh se tengx mbuo zoux duqv nziaamv dingh aqv dongh naaiv lorqc. Naaiv oc, mbuo mangc naaiv. Aengx caux zengv gorngv taux mbuo nongc ga'naaiv nqaai nor se mbuo haaix dauh mienh muoz maaih ga'naaiv nqaai nor mbuo zorpc deix sung nor, zorpc deix sung nor mbuo dorh daaih zorpc zengv mbuo an zengv nor ga'naaiv mun nor se tengx duqv mbuo nyei zoux mbuo nyei nziaamv dingh aqv dongh naaiv. Hiuv mbuo kaaix mbuo mangc zunv naaiv oc. Ih hnoi daaih taux naaiv yie zungv buatc ndau maaih camv deix nyei nor yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Mbuo yietc kaaix mbuo buatc mbuo hiuv duqv. Aengx maaih yietc diuh da'faam nyei, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa oc, mbuo butv haa hnopv cuotv nziaamv oc. Hnopv cuotv nziaamv nor mbuo gaeqv dongh deix biangh daaih. Mbuo gaeqv deix biangh se mbuo nongc ninh nyiemz zungv duqv fai mbuo zoux nqaai, zoux nqaai daaih zungv duqv. Gorngv taux mbuo zoux nqaai se mbuo aengx buov wuom daaih, mbuo buov wuom daaih hopv. Gorngv taux haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo oix, mbuo nyei nziaamv maiv maaih nziaamv-gaam nor se mbuo an deix dorngh-baeqc nor, an deix dorngh-baeqc nor zorpc zengv nor se ninh se aengx gauh fatv kuh hopv dongh naaiv lorqc. Naaiv se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa wuov hnopv cuotv nziaamv oc. Se hnangv nor deix mbuo maiv maaih nziaamv-gaam nor se mbuo an deix dorngh nor. Mbuo an deix dorngh nor se ninh cingx daaih wuov kuh hopv dongh naaiv lorqc. Aengx maaih yietc diuh wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ca'bouc zuqc nangh ngaatc oc, mbuo zungv yaac gaeqv dongh diuh. Naaiv hnangv mbuo yie, mbuo mangc ninh biouv naaiv. Ninh biouv naaiv oc. Naaiv lorqc. Ninh nyei biouv se hnangv deix. Ninh caux zunv ninh biangh naaiv. Ninh biangh hnangv deix. A'cangv yie gorngv taux wuov nangh ngaatc nyei gauh oc. Gorngv taux nangh ngaatc nyei gauh, mbuo se gaeqv domh diuh daaih. Mbuo zorqv wuov, mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei daaih se gaatv daaih, gaatv daaih mbuo pui nqaai daaih se dorh daaih buov wuom hopv yietc hnoi mbuo hopv maaih buo nzunc. Yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc se tengx duqv mbuo zoux duqv yietc diuc ndie wuov zoux ndau wuov nangh nyei doqc qiex cuotv naaiv oc. Aengx caux zengv maaih yietc diuh gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo haiz mbuo nqaang naaiv sic nqaatv, mbuo haiz mbuo nqaang nqaatv nor se mbuo gaeqv domh diuh daaih buov wuom daaih, buov wuom daaih hopv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc lungh ndorm caux lungh aanx, lungh aanx daauh norm ziangh hoc nor se mbuo dorh naaiv daaih hopv nor se tengx duqv mbuo jaiv nqaatv. Naaiv mbuo kaaix liemh nzaac mbuo mangc naaiv oc. Maaih yietc diuh, wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bungx yie baeqc oc, mbuo bungx yie baeqc mbuo ziouc gaeqv domh diuh daaih. Naaiv mbuo liemh ninh guaengv caux zengv ninh normh ninh biangh lo hlaaix, caux zengv ninh nyei nzungh lo hlaaix zungv mbuo dorh daaih nzaaux nzengc nzengc nyei, dorh daaih buov wuom daaih hopv. Buov wuom daaih hopv nor zungv tengx duqv mbuo domh diuh naaiv, ninh tengx duqv mbuo camv haic nyei. Yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv oc. Diuh se ninh henv jiex se tengx mbuo zoux mbuo nyei butv haa ndie caux zengv mbuo nyei sin sietv ndie caux mbuo nangh ngaatc ndie nor mbuo nongc domh diuh. Naaiv yie an zengv fangx naaiv oc, yie ziux norm video daaih bun mbuo mangc, yie oix bun mbuo mangc hiuv duqv mbuo, hiuv duqv zien. Naaiv lorqc. Naaiv se dongh mv diuh ndie ninh nyei zoux ndie nyei gauh. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo kuv hiuv duqv dongh mv diuh ndie oc. Gorngv taux mbuo Iu-Mienh haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie mbuo Iu-Mienh nyei mbuox nor mbuo aengx mbuox deix yie. Mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix mienh muoz doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv yie mbuo naaiv, yie mbuo maiv hiuv duqv dorh Iu-Mienh mbuo heuc haaix nyungc. Yie mbuo gan ziex zei heuc zoux dongh wuov diuh hoa ngũ sắc wuov. Gan ziex zei waac heuc zoux wuov diuh hoa ngũ sắc naaiv. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo gunv nongc jiex dongh mv diuh ndie oc. Mbuo haaix dauh nongc jiex mv diuh ndie zoux ndie zorc baengc nor se cuotv liuz a'ciangv yie gorngv dongh wuov deix baengc nyei gauh ninh diuh zorc duqv nor mbuo haaix dauh aengx hiuv duqv nor mbuo aengx fiev deix nzaangc daaih an zengv ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv camv deix dongh mv diuh ndie naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz, haaix dauh mienh muoz buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc like, mbuo bun yie yietc like aengx tengx yie zatv zengv ndau norm nzangc siqv yie ndau gorqv wuov, yie ndau gorqv norm nzangc siqv yie heuc zoux subscribe nor wuov, mbuo tengx yie zatv zengv nor. Hoc daaih yie maaih haaix norm video yie ziux cuotv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh. A'hneiv nor yie oix bun mbuo mienh muoz mbuo aengx mangc zien deix dongh mv diuh ndie oc. Naaiv dorh zengv mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Ninh nyei normh se hnangv nor deix naaiv. Caux zengv ninh nyei guaengv, ninh nyei guaengv mbuo buatc maaih deix bi bi nor oc. Maaih deix bi. Caux zengv ninh nyei biangh. Ninh nyei biangh maaih qiex setv, maaih deix yangh nyei. Naaiv oc. Dongh wuov yietc norm biangh gunv maaih deix ninh yangh nyei, maaih deix siqv nyei, maaih deix mbuov nyei naaiv. Weic zuqc hnangv nor deix yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux, gan ziex zei porv daaih nor yie mbuo heuc zoux dongh wuov diuh biaa nyungc biangh wuov, biaa setv biangh wuov. Aengx caux zengv ninh nyei biouv naaiv guv gunc naaiv oc, mbuo kaaix mangc oc. Ndau qaqv lorh haic. Naaiv oc.